NunaMineralsip pisortaa Ole Kristiansen soraarniuteqarpoq, suliffeqarfiullu siunissaa suli nalorninarpoq. Ukioq imaalimmat qaammariartuleqaaq, takusinnaasassitullu Qanoruumi aallakaatitsivittaarsuarput nutaaq Qaammaarissorlu ullumikkut atoqqaarfissiorparput, isiginnaarluarisi. NunaMinerals A/S aningaasameerluni ajornartorsiuteqareersoq aamma maanna pisortaaruttussanngorpoq. Ole Kristiansen pisortatut maanna tunuarniuteqarluni siulersuisunut nalunaaruteqarpoq. Ole Kristiansen ukiut 15-it matuma siorna NunaMineralsimi pisortanngorpoq. Maannalu Ole Kristiansen 2016-imi februaarip aallaqqaataani atuutilersumik suliunnaartussanngorpoq. Ole Kristiansenillu soraarniuteqarnera uggorineqarpoq. Ole aappaagu 2016-imi januaarip naanerani soraarniuteqarluni nalunaarpoq. Siulersuisut sinnerlugit ajuusaarnarpoq Ole Kristiansen suliunnaartussanngormat. Soraarnissamilu tungaanut pisortaassaaq siulersuisullu ataatsimiittarneranni peqataasassalluni. NunaMineralsip siulersuisuani siulittaasoq Pia X. Bovard Qanoruumut oqarpoq. NunaMineralsip Namminersorlutik Oqartussanit 4,5 million koruunit novembarimi atorsimasaat isumaqatigiissut malillugu januaarip naanerani utertinneqartussanngoraluartut tallimanngormat oqaluttuararput. Taakkua tassa akissaqartinngilagut, taamaattumik akiliisinnaanngilagut taanna anguniarlugu. Taamaattumik massakkut misissorparput taakkua aningaasat tassa aqagu kingusinnerpaamik utertitassat kingusinnerusukkut utertinneqarsinnaanersut. NunaMineralsip aningaasarliornera killiffialu pillugit suliffeqarfiup siulersuisunit pisortaaniillu Ole Kristiansenimit oqaaseqartitsiniaraluarpugut iluatsinngitsumik. Taamatuttaaq Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen ullumikkut oqaaseqarumanngilaq. Namminersorlutik Oqartussanullu akiitsut januaarip naanerani akilerneqartussatut naatsorsuutigineqartut akilerneqassappata suliffeqarfik siunissaarutissasoq pisortap tallimanngormat oqaatigaa. Tassa ingerlaqqissinnaanngilagut, tassa januaari naavoq, taava tassa januaarip naanerani akiligassagutta imatut amerlatigipput kinguartinneqanngikkunik, taava akiliisinnaajunnaassaaq. NunaMinerals tallimanik siorna sulisoqarpoq, ullumikkullu marluinnarnik sulisoqarluni. Nunatta kitaani silapilunnera angallannermut eqquivoq. Silaannakkut angalasut 250-it missaanniittut ullumi nikeriarsinnaasimanngillat. Taakkunannga amerlanerpaat Nuummiit Kangerlussuarmut utimullu angalasussaagaluit eqqorneqartut Air Greenlandimiit nalunaarutigineqarpoq. Silaannakkut angallanneq kisimi eqqorneqanngilaq. Illoqarfimmi pingaarnersaanni inuppassuit aamma nikeriarsinnaasimanngillat. Aqqusernit quatsersimanerata kingunerisaanik bussit ullup qeqqata missaani unitsinneqartariaqarsimammata. Nipilersortartut pillugit arfininngormat nuannannersuaqarpoq. Koda ukiut marluk nersornaasiisimanani Katuami nersornaasiimmat. Ukiuni 2013-imi pitsaanerpaatut Katsi Kleistip saqqummersitaa Qujanaq akissarsitinneqarpoq. Siorna saqqummersitatut pitsaanerpaatut nipilersoqatigiit Nanook saqqummersitaat pissaaneqaqisut nersornaaserneqartut. Neriunaatsilittut nersornaaserneqarpoq Ujarak, ataqqinaammillu nersornaaserneqarput hip-hopimik nunatsinni aallarniisut Nuuk Posse. Annertuumik innarluutilinnut tapersersortitut Kujataani ilinniartitsisoqaleruttorpoq. Innarluutilinnut tapersersortitut sulialli ilaatigut ilinniarsimasuunnginnamik ulluinnarni suliarisartagaat imaannaanngissinnaasarmata ilikkagassaminik assigiinngitsunik pisariaqartitsipput. Inuttut ineriartorneq imaluunniit. Ilinniartinneqartut 17-iusut ulluinnarni suliarisartagaat imaannaanngissinnaasarput. Tassa ulluinnarni marloqiusanik sullissivunga angerlarsimaffimminnajigali taavali aamma suliffitsinni puuinhiimi. Tassa skizofreni nappaatigivaa. Skizofreniartik innarluutilinnut sulivunga. Taakku immikkoortut nappaatit assigiinngitsut marluk suliffigivakka. Ilinniarsimasuunngillalli. Ilinniarnikuunngilanga. Aatsaat ukiut aappassaat sinnilaarpara tamakkuninnga sullissillunga. Uanga suliassamma tassani ilinniarsimanngilanga, aatsaat 2009 tamakkua vikaaritut sulilerama aatsaat sammilernikuuakka iluamik. Inooqataanissaa taanna. Eqqarsartaatimikkut innarluutilinnut tapersersortitut suliallit ilisimasassaanik ilinniartinneqarnerat siullermik siorna Ilulissani ingerlanneqarpoq. Soorlu killiffinni aamma. Tarnip pissusaanik ilisimasalik psykolog Karen Maria Nathansen ilinniartitsisuuvoq. Inuttut isiginneriaaseq qanoruna ittoq, soorlu sullit tamanna tuutsitassaat, tamakku aamma eqqaaneqarput. Taava aamma nappaatit, nappaataat, innarluutaat qanoruna ittoq. Nalunngilara avannaani ingerlareersimasoq taava massakkut Kujataani una ingerlanneqarpoq, ullut arfinillit. Ilinniartinneqartullu pissarsiaqarluarneqarput. Qanilaassuseq, taavalu nappaatit, inunnut isiginneriaaseq, sullit tamanna qanoq pinaveersaartitsisinnaaneq, tamakkorpaakkuluit tassa ullut tulleriit ingerlanikuuarput. Suliassat assigiinngitsut, ADHD-rtut, tappiitsut, oqarneq ajortut, uagut sullitarput tamakku, imminut avitseqatigiinnerput taakkununnga assut uagutsinnut iluaqutaavoq. Tassani pineqarpoq. Annertuumik innarluuteqartunut tapersersortit kingusinnerusukkut aamma modulit arfinillit ilinniarnertik ingerlateqqissavaat. Tassa siulliit ingerlappaat tulliani taava ullut qulit pikkorissassapput. Pikkorissartuartariaqarneralu ilinniaqataasut pisariaqarsoraat. Ilinniarsimanngitsut aamma illoqarfitsinni amerlagamik. Siunissami pisariaqarsorivara allat aamma kursernermi peqataasarnissaa angerusunnartukulukuluuvoq. Qaasuitsup Kommuniani innarluutilinnut tapersersortitut siorna ilinniartitsisoqarmat sullissisut 21 aamma allagartartaartinneqarsimapput. Ukrainemi eqqisseqatigiinnissamik isumaqatigiinniarnerit arfininngormat ajalusooreersullu sakkuaannerit sakkortusipput. Minskimi isumaqatigiinniarnerit iluatsitsiffiunngitsoorput. Ukrainemilu naalakkersuisut pikitsitsiniallu akerleriinnermut atatillugu imminnut pisuuteqattaapput. Pikitsitsiniat Ruslandimi tapersersorneqartut Ukrainep kangiatungaa iperagaatikkusuppaat, sakkutuullu 100.000-it aallartinnissaat maanna siorasaarutigaat. На то, чтобы армию довести до 100 тысяч. Sakkutuut piareersimatissavagut. Maannakkut pisup malillugit sakkutuut sakkulersorsinnaasut piareersimatittariaqarpagut. Ukrainellu sakkutuuaniit oqaaseqartartup tamanna isornartorsiorpaa. Якщо ви знаєте, вже пройшла інформація, що начебто Pikitsitsiniat aqutsisuat saakkutsiginut sakkutuuleqqinnissaminut ullut qulit ingerlanerini piareersarpoq. Tamanna nalunaarneq misissussavarput. Kisianni taava eqqissiviilliortitsisut illoqarfik tipaatsiavitiguarniarlugu inuttassaalerissapput. Tassanilu innuttagut illoqarfimmiittut inissisimanerput attanniarlugu piareersimapput. Закінчується жива сила. Albaniami siallerujussuarnerata kingunerisaanik qarsutsinersuaqarpoq. Guit arlallit sakkortuumik supipput, tamatumalu kingunerisaanik illoqarfiit nunaqarfiillu arlallit innuttaasui nussunneqartariaqarsimapput. Upalungaarsimasut annaassiniarniarlutik helikopterinik ulappusimaqaat, savanillu paarsisut arlallit nalullutik imminnut annaassinnaassimapput. Illoqarfimmi allami inuit annaateqqullutik TV-qarfimmut sianeqattaarsimapput. Nersutit kukkukuullu amerlasuut qarsutsinersuaq anigorsinnaasimanngilaat. Sapaatillu akunnera una naallugu siallernissaa suli ilimasaarutigineqarpoq. Grækenlandip ministeriunertaavata Alexis Tsiprasip EU-præsidentia Jean-Claude Juncker pingasunngorpat tikeraartussanngorpaa. Tamanna EU-kommissionianiit uppernarsaarneqarpoq. The European Commission EU-kommissioniata Grækenlandip naalakkersuisui attaveqatigilluarpai. Ministeriuneq Tsipras præsidentimut Junckerimut sisamanngormat sianerpoq. Uppernarsarsinnaavaralu ministeriunertaaq pingasunngorpat naapissagatsigu. The Prime Minister here on Wednesday. Sinassip ilanngullugu oqaatigaa Grækenlandip siunissaa pillugu alloriarnissarlu tulleq pillugu naalakkersuisut pilersaarutaat kommissionimiit tusarnissaannut piareersimallutik. Allarluinnarmut timmimut aallussinissamik kingusinaartoqarneq ajortoq ilaatigut oqaatigineqartarpoq. Qaqortumi utoqqaat illuanni ajarsivasimmi najugallit eqaarsaaqatigiikkaangamik ataatsimuulaarnermik misigisimasarput. Ullaap tungaa eqaarsaartut alapernaaffigaagut. Ataatsimuuneqartarput amerlasuut. Inunnut allanngulaarlugu ataatsimuukkuluarnerput nuannikuluartaqaaq. Apparaq aallartilerpoq. Apparaq, apparaq marlunnik suuluuleeraq. Nuanneqaaq aamma taamani aliikkusersuilaarluni kiserliornermi. Isikkasi, niusi, assasi. Tukkarluunnateq, tamaak, assut, assasi. Assut pitsaagaq. Ilusikkulaarluni aalisarluni pitsaasorisoorpaqaasarparput eqaarsaanngikkaangatta ullamut. Naggussanik iluaqutaanami timimullu. Akuttugaluarluni eqaarsaartarnerput kisianni pitsaasukuluuvoq. Ipilitsigivaqqaalatta. Illua pereerissi, illua. Ja, eqaarsaartaatittut iluaqutaagami aamma. Eqaarsaarneq. Ja, kaaviteriarlugu aamma illuanut uterta. Aapikkina. Iputtuusaartaat aallarpugut papikatsimmut. Sangioqasaarta. Saa, saa, sangiusa, saa, saa, sangioqasaa. Tamanut simittunnullu ulatittut iluaqutaaqquloqaa. En, tamaak, qummut. To. Ipaarlugu. Utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi najugallit ataasinngorneq, pingasunngorneq tallimanngornerlu eqaarsaaqatigiittarput. Tassalu aallakaatitsivittaatsinnik aallakaatitsinerput siulleq naanialissavarput, sila ullumikkut nunatta ilarujussuani issaasarpoq, aqagulu qanoq issanersoq sitassami ilimasaarummi tassuugu takusinnaavarsi. Taassuma kinguninngua tamassa aallakaatinneqassaaq, ilaatigut marluliaaneq aammalu Sisimiuni timersoqatigiiffiup SAK-p utoqqasaartaasa katersisinnarlutik nunanut allanut angalasarnerat sammineqassallutik. Taakkua unnukillisaarutigilluarisigit, ajunnginniarisilu.